Chinthong Singdoloi PS angkang APHLC atum mass rally ajaimek kedeng. Jaipong havar tomon kethe parpik ajok Sunrise English Academy ahem japponrai. Bonghom Thari pen Joysing Rongpi arong tovar keheno apar kilitpik ajok suri pho tangka chirungsi tovar kachesemar asai kedeng. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kevangji asengkan mate 2024 aningkan lake Member of Parliament kilik nangdopo. Bangso MP kilik ahut kachepahaiponji aphan pura Karbi Anglong arlo kedo-an rat chari asong atum setame methang asong kachepahaiponji aphan eson pen eson asai amo lapen rat kachibung asai lapen armu kachepaklang amei padoponbompo. Lasonsi pini lakha kethom Chinthong constituency keparlo Singdoloi polling station along All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong ahin pen setame rat thurpak armu chijeng asai pamanpon. Bangso armu kachijeng asai kedengpon ahut ke-ongdung arat atum chetodunsi Chinthong arat atum vang pen APHLC along chetodun pen khei lapen havar hapat cheraikom thiplonang pura kehangsar langpon. Bangso ahut kaningjepon ke ilitum Karbi akhei atum ke bang bang aso ason dak pen damjui seta kaprek adim dolangpo ke kalilo. Ilitum ke thireng setame ladak Karbi Anglong along amatsi thipo lapen rengpo apotsi ilitum hemprek longle tik abang ke ilitum aphan keraikom thip avelang. Lasi hemprek chepalongponvek nangji pusi ningjepon. Lalo, lasi non ladak Chinthong havar along so-arlo asong atum setame ning chethepet pensi ilitum kam klemdun nangpo. Labangso asong henlo ilitum aphan ahokpet, ilitum aphan nangkejapon asong lo, labangso asong henlo hemprek kevanji asong lo. Ilitum jongsi hemprek jongsi ilitum longle pulote, laso asong along jongsi hemprek palongdunde, chesongdunde pulote, ilitum kesung krung kedoji, athe ilitum ke Bihar le dam ta ilitum ke, itum adim kali. Ba pine nane Bangladesh ta ho, nane Bangalore ta ho, lahai le dam ta itum adim kali. Itum ke thiji thithe setame dak henlo ilitum ke, Karbi Anglong henlo itum ke. Thiji rengji ta ladak henlo. Nelitum ke RSS pen Bongo Sena aphansi kekham ke, lasi nanglita pherere athe nanglita inut India aso lapen ladak ke Sixth Schedule ahavar. Lasi ajat ason setame rong asar aphan ajat ason ta arjuvek nangji pusi APHLC asong japo Kursing Timung pen ningjepon. Latum ke RSS Bongo Sena ta thek. Lasi nangtum pherere. Pirthe along non India adet along ke nanglita inut Indian a-citizen. Lapen dak Sixth Schedule area. Dak ke police atum aphan itum arjunai, dak ke Sixth Schedule area, nangtum rong asar pen kopine information dolo ma? Rong asar pen permission dolo ma pu nangtum arjunai. Dak ke habe longri recho kedo adim lake. Autonomous pu ke phang itum aphan pudam ke. Nangmena jakong. Lake nangtum pherere non ke. Komatne nangkether tang ho, kopine nangpipeji pu pen nangtum hai pherere. Non kedobom BJP asorkar atum ke inglong aso aphan nangkepavirji aphansi nangkabor-ilok. Latum ke ilitum inglong aso angthek kapavirji aphansi keklemlo. Lasi netum abang ke chekroidun thekthe pusi APHLC Baithalangso LAC maiphu Bikram Hanse pen pherangke angno ningjepon. Pura atum non virchok. Mesenlo ma lake? Non Assam model along ta Karbi inglong aso atum virdun chok. Longri kep si jorthu. Lake Assam model mesenlo ma? Lason thor model si Meghalaya along ta keponji aphan non Amit Shah abang ningje kangdetlo. Lasi netum Karbi Anglong pen, Assam pen, Meghalaya arat Karbi atum aphan amen netum dak pen pini arni pachinilo. Netum lake chekroidunde, BJP atum netum aphan lake thang nangkelang ta ave. Netum aphan lake nangke-deprive lok, netum la identity crisis nangkebi aphan, identity nangkepave aphan lok si nangkeklem pusi netum pini dak Meghalaya arat, Karbi arat, Khasi atum aphan anta netum chiningrilo, nangtum regional party aphan si election tame pahai nangji, vote pidun nangji pusi netum cho-appeal lo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Non lake mongve kejap apor nangle tanglo. Lasi non mongve japji aphrangsi ajat asai amo mate hem rit setame kachelangdun nangji apor nangle tanglo. Longri arlo mongve nangjap pen hem rit biri bithung kanahokdun hangjo hanghai apor non nangkele ajok pining 2023 aningkan kechengsi hem tomon japrai alamthe kelongpon lake non Jaipong along pensi birta rippon longlo. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 22 arni Langhin constituency angkang Jaipong havar along tomon kethe japon tanglo. Ahok kedamtang Thangthang niphai 22 arni Jaipong havar along tomon kethe kejapon Sunrise English Academy ahem japon railo. Kedamtang 2012 aningkan kangpupon bangso Sunrise School along kecharli osomar atum aphan thanbang atum kethan chepadukponsi 2021 aningkan ahut Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen dengponsi Venture School hokponlo. Bangso school along nursery pen chenglok high school angdeng an kadokave bang 260 osomar atum do. Bonta non satlang ketok bom apor ahut school ahem lapuson tomon kejap rai ajok penang an kasiksak nangdokoklo. Non exam ta sulibom, labangso exam kasuli dia di mata katura thai piklo. Lasi bangso school ahem kethirthep ahem nangkekimpi ponji aphan management committee anparta lo thanbang lapen principal atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Billy Mohan Khaklari anparta Education EM Richard Tokbi aphan bangso asarnung kiprithang along prapjin pen kaselam ponji aphan kachiningri sitame pedopon. Patuve porphai baji 12 apor tomon thepi kevang pen ajok Jaipong Sunrise English Academy High School labangso a school tomon thepi pon printin delo. Lasi nelitum managing committee lapen ke thanbang atum staff atum anta ning duk parklang pik. Lasi labangso non kekhibom Karbi Anglong Autonomous Council manpeng kedo CEM Tuliram Ronghang lapen ke manpeng kedo akhai Education EM Richard Tokbi lapen ke manpeng kedo akehai Singhason constituency Omor Tisso alanglitum aphan nelitum managing committee lapen thanbang atum chiningri iklo je labangso school thirklong pen building nangkepi paprapjin aphansi nelitum managing committee pen thanbang atum chiningri iklo. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council amahang thekdet pen aphi kachari asorkar abangke nangchelar bomlo lapen lasonsi dambom vangbomlo. Bonta Karbi Anglong District arlo abangke ke-ongdung ahavar hapat abangke kachelardun thekthedet ajok hako ateng hako amang asonthotsi rat atum abangke dothak nangbomlang. Ahok Karbi Anglong Autonomous Council along kachari lake pini BJP penap Congress penapdik ASDC lapusonsi kachari abangke nangchelar bomsi dambom vangbomlo. Bonta kachelar thekthe lapen kachi-un-epin lake longri arlo rongso rongbot arlo. Karbi Anglong, West Karbi Anglong angbong Diphu Dongkamukam Palongni adim along asap kachelar thekpon longlo. Bonta rongsopi pen abajar chot ahavar along nangli damlote nonpu anta kachelar angthek avelang. Lasonsi ke-ongdung adim along tovar, mei lang pen danglok ason ason sorkar pen kapaledam nangji ason ledamde pinlang. Lasonsi Singhason constituency, Langhin constituency lapen Phuloni constituency la kethom a constituency kachetokdam Lamba Teron, Joysing Rongpi, Sarthe Kro arong an abangke nonpu anta rat aphan kachingthur asai amo paledam thekthelang. Laso ajok rongthom arat atum chelangsi edon pen tangka 5,000 an chirung cherek ponsi methang kacheleng mesenji aphan tovar chesemar ponlo. Langdamlo pulote kachetok Palongthom a constituency along setame Karbi Anglong Autonomous Council along EM kikhidun ke paphlut phlepin mate Phuloni along EM Kangbura Killing, Langhin along Billy Mohan Khaklari lapen Singhason along pen Amarsing Tisso ason ingtang kring EM dolo. Inut a EM pen pharo le rapdam setame pharo kethom atangka kachingthur asai denglongji apotlo. Bonta vote kehangdam ahut dam pen EM mandet aphi abangke halabangso ahavar along akeng bot anta rat atum kethekdam long amatsi ave. Nelitum arat abangke tovar kave pen ajok kacheleng sungpik khangjanglo. Athe nelitum EM Amarsing Tisso aphanta kedamtang apor ahut abangke chiningrilo bonta nonpu anta nangsemar pipon pelang lapen non tovar pasur-etlo apot EM Amarsing Tisso ta vang ta melo puta kepha padopon. Lahelo nelitum arong akesung. Tovar kave ajoine pen nelitum bhari akesung do, keso kone sitame nelitum hadak pen PL Inglang pen chivana. Lasi nelitum Joysing Rongpi arong bom tari up to Joysing Rongpi arong. Aphrang tame non Amar Tisso aphan laso nelitum tovar nangrap nangji pusi nelitum hangbom. Seta non alangli ta apor ave ajoine pen nelitum rat edon suri phopho chirung si non nelitum tovar ahut bomlo. Emena chesomarlo. Lasi non nelitum rong basi kachirung. Nelitum arong arat abang ke non amat lang kejunji alang ta ave. Athema sorkar pen nelitum aphan non pon ta sorkar pen ring nangkepi ta ave. Lapen nelitum aphan thangnat akerap puta avelang puta rong asarpimar atum pen thanponthu. Lajongsi bonchek pulote nelitum ke la Lamba Teron arong pen pu Phangcho, Mon Phangcho arong pen nelitum ke lang ta nelitum jun-ik mo avelo. Ringvel puta nangpi-ik lang, kerap puta ave-ik lang. Lasi Joysing Rongpi arong Singhason pen homosti bang tovar chelengji aphan ta tovar ta ave-ik detlo. Lasi rong pen non alangli atum chebor-i pen ajoine rong pen edon along suri phopho kachirung ajoine si non ta BJP pune BJP pulone la kachirung non ta tovar ko laso dak kachelenglo. Nelitum akesung abang ke tovar kave ajok jonghe le so sitame chepon un-elo. Laso ajoksi nelitum chongdat chot sitame edon pen suri pho tangka chirungsi pini tovar semarponlo. Laso adim abang ke Phuloni, Langhin lapen Singhason a constituency si kachetok apotsi bang kethom EM atum sitame nangchelangdun nangji puta rat pen ningjeponthu. Keso ke-un-e kadokave delivery akeso punoi, malaria akeso punoi, diarrhea akeso punoi. Sitame netum Pilinglan pen chevan nangkokkok titik. Kacharchong tame chevan nangkok titik. Laso kachechak un-e si nelitum edon along suri phopho chirungsi non JCB nelitum logailo. Sitame la nelitum tame kave saide amat kecho mohe kejun mohe la saide. Lasi non abang ke nelitum ta chirung ta movedetpo. Lasi neli local MAC aphan Sir Amarsing Tisso aphansi chonghong dinglo nangkerapji aphan. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang apor ahut ASDC rat chari asong atum ahin pen Karbi Anglong arat aphan hemprek nangpi nangji pura rat along pen ridak enponsi detpi a Prime Minister Narendra Modi aphan panongsi kedo loponlo. Bangso aphuthak All Party Hills Leaders Conference amaiphu Johnsing T Kathar ahin pen pherangke athengno kaningje pon ateng ke kedo kelo pen chot ke hemprek nangpipe. Lake isi BJP arat chari asong atum bidi kanglim keklem. ASDC asong atum aphansi BJP atum ke risim pinchong. Lasi ridak abang ke chipidun nangne pusi nelitum ahin pen ke ningjeponlo puta ningjeponthu. La sithi kelo chot ke thangta le ave neli kachini ateng ke. Muthe la isi a-tactic pusi neli amatha BJP atum. BJP atum ASDC aphansi arisim ke-en. BJP along nangpachelangdun-et nangji pu aphan. Netum japonpo. Japonpo latum thangta klemkledetpo he. Papeklem longledetpo. Lapu jo. Athema chuhet isi a-debate along ta ningje. Je APHLC atum nangdundedet netum ke chelangdun ra itum CEM nangpejapon nangji pusi alangli kaningje. ASDC amonit ne amen ne pu ingtungtedetlo. Alangli sonsi kaningje la. Pusi hala ke ASDC atum ke non ke BJP arisim si cheplang onthudetlo. Halapu ASDC ahin pen bangso aphuthak kaningjepon abang ke JI Kathar asong atum henlo BJP a-agent. Alangli lake asong tin along kedodun ta thirthip avesi kekat thaplok lapen non abang ke APHLC asong amahang pathekponthusi rat aphan kethan thap kethan phruloksi chubai chukailo. Si kedamtang JI Kathar nangkepu sithi kelo kechokche ASDC atum ke BJP a-wing pusi nangpulo. Setame alanglisi ahokpet ke BJP a-wing. Atheke JACAS a-movement ahut ta ko-an one Karbi Anglong alanglitum keja pen humpurti henolo, konane office me kailo, konane dolong me kailo, konane gari me cholo. Inut Rahul Senar pu abang ke apran ta namnanglo. Government a-talks ta nanghanglo ha Delhi. Sitame alangli ke laso Delhi a-talks along ta alangli methang keman me kethekthe pen amat a-Delhi a-talks tame pajutdunkoklo. Laso aphi abang ke alang koson kamathalone, ASDC pen kekat asonsi alangli ke JACAS along pen tame kat thujuilelo. JACAS along pen katdetsi aro 24 plus along ta dodunsi 24 plus tame phri tekang phunlelo. Puthot alangli ning kehang pen keklemji pu aphan pen aro alangli APHLC pu chesenglo. Laso APHLC nangsengdet pen alang Sixth Schedule alamsi ningjelo, untik rat aphan pamanghulo. Keche an amen than thai tangho. Keche aphan voter list along pavedet nangji, keche atum election thurlongle. Bohai penang an ningjelo, alang election thurunlo, ahok ahak Karbi Anglong arat atum ke APHLC J I Kathar kejapon a-party si ahoklo bon pusi, ahoklo rat atum ta chetodunlo. Chetodun sitame alangli isi pen isi ke alangli laso BJP agent mate ruling atum a-agent pu ason aphi pen aphi ke nangklangdaklo. ASDC asong atum abang ke Hemprek apharman penang an kachesong asai dengponlo. Laso ajok MoU sitame chetoksi sai kam thomkep an vanlo. Lasi alangli kedo kelo abang ke kechokche pu kaningje abang ke alangli methang abang ke keklem kethekthe apotsi kaningjelo puta akoi arvakponthu. Athe ASDC atum 1986 17 May pen hini an nangchesong, nelitum kachesong. Hemprek apharman aphan ke angdeng angdeng si nelitum deng lake. Chithi lo chot kali, ahut pen kebon, ahut pen kangkir, mate ahut pen ke dharna, son thaksi pen memorandum kepi, ahut pen armung kachejeng pen chenglok, laso asai angdeng klemsi 1995 mate 1995 aru tarik 1 arni ke MoU ketok longlo, department thomkep vanlo. Lasi laso kachesong along ke alangli chithi lo kechokche pu, chot ke longle pu, kepu alamthe abang ke, laga methang Hemprek kehang kaselet mate alangli keklemkle, keklem thekthe aputhaksi, alang methangsi lake kechokchelo pusi neli ahin pen kipudam. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom. Audio Jungle.